neej. Ntiaj teb no peb cov txiv neej no muaj peev xwm muaj ua lwm tsav lwm yam, ua tau tsheb ua tau dav hlau, tab sis peb yug tsis tau ib tug me nyuam kom yog me nyuam neeg li. Thaum ntej kuv tus poj niam tsis tau yug me nyuam, kuv chim rau nws kawg, ua hauj lwm tsis tau, kuv muaj ntsis npau taws, tab sis ua cas nyob nyob nws cia li yug tau ib tug me nyuam yog me nyuam neeg. Quaj quaj li neeg thiab hais cia li yuav txawj hais lus thiab. Mas kuv zoo siab rau kuv tus poj niam tshaj plaws na, ces tus tom no yog kuv tus tub hlob yog tus nyob rau pem, tus tom no yog tus tub thib ob, tus no tus ntxhais thib peb, tus no tus tub thib plaub, tus me nyuam thib plaub, tab sis mas yog tus yog niam yus lias wb lub no ces yog tus me nyuam thib ib ntawm yus lias wb. Tseem muaj ntsej muag los hais muaj plhus ntsuav thiab tiag. Ces li cas los kuj thov zam txim thiab, hnub no yus lias wb zoo siab ntau, thiab peb cov tsev neeg zoo siab ntau, peb cov phooj ywg zoo siab ntau, tos txais niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nyob rau ntawm no thiab. Wb muab hais lo lus tas nrho hais tias wb ntseeg kev cai tshiab lawm, xws li tias ntseeg Vajtswv lawm, ces wb tsis muaj hu plig, wb tsis muaj khi tes. Ces qhov no wb kuj poob ib txoj hauj lwm xws li tias poob ib qho nyiaj khi tes lawm. Poob ib qho nyiaj khi tes lawm tab sis tsis ua cas, ncaj lawv, yus liam txhob tu siab, ib zaug lawv txawj xav lawv yeej nqa los yus liam, lawv nqa los mas txhob yig na. Ces li cas los kuj zoo siab ntau hais tias wb coj kev cai tshiab lawm ces wb tsis hu plig, wb uas coj kev cai tshiab. Tab sis qhov loj tshaj plaws hnub no cov xib fwb lawv tsis xyeej nyob rau lub sij hawm no thiab, tab sis mas rooj zaub rooj mov wb npaj tau nyob rau ntawm wb ntiag tug lawm, cov xib fwb lawv no ces lawv muaj chaw khuam lawm, lawv tuaj tsis tau. Tab sis qhov ntawd tsuas yog lawv thiab kuv xwb, ho nyob li ntawm kuv thiab tus me nyuam, poj niam thiab tus me nyuam nrog rau ntawm muab hais lo lus rau peb fab hais tias peb tsev neeg nrog rau Vajtswv peb txaus siab hlo txhua tsav txhua yam, peb ua lub, wb ua ib nkawm niam txiv wb los muaj tus me ab no lawm wb kuj ua Vajtswv tsaug zoo siab rau Vajtswv pub txoj koob txoj hmoo rau wb muaj tus me ab tub thiab. Ces txawm tias hnub no xib fwb tsis tau tuaj thov Vajtswv rau wb los ib hnub tom ntej no Vajtswv mam li tuaj los yeej tseem nyob rau ntawm wb ntiag tug ib yam nkaus. Tab sis hnub no yog wb ntiag tug ntawm wb thiab wb tus me nyuam wb zoo siab tshaj plaws hais tias wb yug tau ib tug me ab tub lawm thiab uas yog yus lias wb tug. Yav ntej thaum ntawd mas yus lias wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug tab sis los txog rau hnub no wb yog niam txiv lawm vim tias wb muaj ib tug me ab lawm na. Ces wb zoo siab rau cov kwv cov tij cov neej cov tsav cov txheeb cov ze peb cov phooj ywg hlub uas tuaj koom nyob rau wb hnub no. Ces qhov no wb zoo siab tshaj plaws. Kuj thov txim ntawm peb cov nyob rau sab teb chaws Nplog thiab zoo siab tshaj plaws ib yog hlob Xais na, hlob Xais thiab niam hlob Xais los sab teb chaws Amelikas los. Hnub no yog neb los wb thiaj txhob txwm muab lub ngas no cav kom los mus haum rau neb thiab neb los wb thiaj zoo siab cav thiab. Ces hnub no zoo siab tshaj plaws kuv tus hlob Xais los sab Amelikas teb nyob rau sab puag tom no nws txaj txaj muag nyob ces kaum pob tom no na. Ib ntsis hlob Xais tseem yuav muab 200 dollar ua kev zoo siab rau tus me nyuam thiab. Qhov no kuv xav, xav cas hlob Xais. Tog ntawd mus kuj yog tus hlob dab tsi no dab tsi Muas Tooj, cia li tsis nco qab lawm thiab. Dab tsi Muas no ne, Nom Pov Muas. Zoo siab peb tus pab tha Nom Pov Muas nyob rau ntawm tsev neeg xeem Hmoob Muas nyob rau Minnesota los xwb. Nyob zoo siab ntau na, pab tha Nom Pov Muas thiab nws tus niam Tooj Cuab kuj los koom kuv Kaus Loos thiab yus liam wb tsev neeg los rau niam me nyuam tib si thiab. Rau qhov ntawd mus kuj tseem tshuav tus tij laug Pob Tsuas xeem Vaj, tij laug Pob Tsuas xeem Vaj los sab teb chaws Amelikas los thiab nrog rau nws tsev neeg niam Tooj Cuab tib si thiab los koom wb nyob rau hnub no thiab zoo siab tshaj plaws. Kuv Kaus Loos mas yuav ua ib lub ngas nws tsis muaj Hmoob Amelikas kuv yeej tsis ua li na. Yog poob teev ne. Zam txim pub yom, qhov no yog qhov loj tshaj plaws uas lawv peb nkawm niam txiv thiab nrog rau lawv tsev neeg poj niam me nyuam huv tib si los sab teb chaws Amelikas los thiab zoo siab tos txais lawv. Rau mus ntawd kuv kuj ua tsaug rau kuv tus tij laug ntxawg tij laug Muaj Koob thiab tus Yij Kav mus rau Npawg Zeb thiab Pwg Kub nyob rau sab Xiav Khuam tuaj thiab mus rau dab laug Xaiv Hawj. Tus dab laug nyob rau sab tom no yog kuv niam tus nus na, tus dab laug, zoo siab rau kuv dab laug los puas tias txiv dab laug na los, zoo siab rau kuv txiv dab laug hnub no tseem tuaj koom wb ua me tub me nyuam nyob rau me nyuam plig no thiab, es zoo siab rau neb ua niam ua txiv tuaj txhawb koob txhawb hmoov rau wb tus me nyuam no. Ces li cas los zoo siab ntau, kuj zoo siab rau wb tus dab laug Koob, tus no yog wb tus dab laug uas yus liam tus nus na nyob rau sab Luam Phab Npas tuaj na, sab Luam Phab Npas tuaj. Tej zaum dab Vam yuav tu tu siab tias ua cas hnub no niam muab dab Vam ua hlo lawm, muab dab Vam tus muam nrauj cia li tsis hais dab Vam, tab sis dab Vam txhob tu siab mog. Kuv yeej tseem nco ntsoov hais tias koj thiab kuv wb thaum ub kuv yuav koj niag muam los wb yeej tsis tshua sib hlub. Txhob xav li cas thiab dab Vam na. Wb zoo siab rau dab Vam wb tib si thiab txhua txhua tus cov phooj ywg thiab tij laug ntxawg los mus rau tij laug Kub Xeem Hawj yom, yog peb tus dov tawg, peb tus Kub thiab na los phooj ywg Kub los tib laug Kub yam nkaus thiab. Yog cov txhua leej txhua tus txawm yog tus hais npe txhua los kuj zam txim, tsis txhua los kuj zam txim pub huv tib si. Es kuv ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom viv tsoom ncaus sawv daws uas tuaj koom wb tus me ab nyob rau hnub no. Wb tus me ab lub npe hu tias A Xeej, tsis yog tias lub Xeej na, hu A Xeej. Ces wb zoo siab tshaj plaws txawm yog sawv daws tuaj tseeb tseeb tiag, tej zaum sawv daws xav tias ab ua cas Kaus Loos nkawd ua nkawd tus me nyuam rooj plig no tsis muaj, tsis thov Vajtswv, tsis khib ib txoj tes, tsis pom qab yuav ua li cas, tab sis qhov ntawd txhob xav li cas. No yog wb ntiag tug wb zoo siab tshaj plaws tias ntiaj teb no wb yug tau ib tug me tub los ua wb dej siab dej ntsws lawm. Kuv poj niam khiav mus los lawv yuav hais tias twb yug me nyuam ces plab txaij lawm tsis yuav, lawv yuav muab yus ua niam yau lawm xwb tsis yuav ua niam dab cuab lawm. Yug ib tug me nyuam lawm ces plab txaij lawm yog ces qhov no yog wb tus me nyuam dej siab ntawm wb ces wb zoo zoo siab rau wb tus me tub A Xeej na, thiab wb ob tug me tub hlob tom no thiab tus me ntxhais tom no tib si thiab. Es li cas los tam sim no ces peb cov phooj ywg tej zaum tsuas tuaj txhij li no xwb, tuaj ntxiv los peb mam li ho zoo siab dua, ho tsis tuaj los peb kuj tsuas li no xwb. Cov tau zaub mov peb kuj paj tau tib si nyob rau sab laug ntawm no lawm, peb noj buffet xwb, peb muaj ntsis tub nkeeg rau ces li cas los sawv daws los mus nyias nraus nyias ces hais lo lus tas nrho tias kuj thov zam txim cov phooj ywg tuaj kev deb tuaj, nej cov los sab Amelikas teb los nej xav tias los mus koom Kaus Loos thiab yus lias, tej zaum yuav zoo zoo tab sis lub tsev no yuav tseem tsev xauj xwb ces qhov chaw muaj ntsis ti tab sis yus lias thiab Kaus Loos yus lub siab loj heev na. Qhov no mas hais kom muaj ntsej muag. Wb yeej zoo siab tos txais txhua tus tab sis mas qhov chaw muaj ntsis ti, txawm tias ti zog lawm los txhob xav li cas na los sawv daws lam sib nyob muaj ntsis sov kawg nkaus. Qhov chaw no wb los mus xauj nyob xwb, wb lub tsev tiag tiag ua rau sab tom ntej no tsis tau tiav. Ces sawv daws tias sawv daws nyob qhov chaw ti ti no los txhob xav li cas, pub rau kuv Kaus Loos thiab yus lias thiab tsev neeg huv tib si na. Kuv ua tsaug rau txhua leej txhua tus, yog li cas los nrog yus lias tham tso seb yus lias ho muaj ib lo lus li cas mus rau cov peb cov niam tsev hais tias kev yug me nyuam ne yuav nyoo los tsis tau nyoo. Nyob zoo rau txhua txhua tus uas tuaj koom Kaus Loos wb rooj mov los yog wb ho ua kev zoo siab rau wb tus me tub yom. Tsis pom qab hais tias tab sis mas tsuas zoo siab rau sawv daws los koom wb na, txawm yog tias tuaj txog wb noj zaub mov ua dog ua dig xwb los sawv daws lam noj lam haus mus na. Es zoo siab rau txhua txhua tus uas tuaj koom wb rooj mov rau hnub no thiab. Thov txim ntau, kuv niag me nyuam, kuv niag me awb no, kuv niag me awb no ces lus tsawg tsawg thiab. Nej muab saib tias nws yog nws tus me nyuam tab sis nej muab saib rau ntawm kuv ces zoo nkaus yog nws tus nus. Es nkawd mas ab me nus muag lus tsawg tsawg, hais tsis tau ntau los tab sis txhob xav li cas na. Es tam sim no ces kuv Kaus Loos thiab yus lias mus rau peb tsev neeg tib si txaus siab txhua txhua tus, peb los mus ntaus mov noj na los, peb ntaus mov noj noj tag, thaum peb noj mov rau plab lawm muaj dab tsi peb mam ho sib tham dua thiab, rau qhov ib hnub tsam no sawv daws los tshaib tshaib plab ib yam nkaus lawm. Ces muab hais txog rau ntawm sab Vajtswv thiab sab kev cai dab qhuas, wb yeej txaus siab txhua leej txhua tus, tsis yog nyob rau sab twg wb tos txais txhua txhua tus. Nej txhob xav tias ua cas yuav tswv Vajtswv ho tsis thooj, yuav coj dab qhuas ho tsis raws, tab sis txhob xav li no. Qhov tiag wb tus kheej lawm wb ruaj ntseg los mus rau ib qho lawm xwb ces txawm tias li cas los nej txhob xav li cas na. Es koj cia li los mus hais mov noj tso, muaj dab tsi peb mam tham rau tom qab. Kev cai ntawd nyob rau ntawm kuv thiab tus me ab thiab kuv tus me poj niam thiab ntawm Vajtswv peb ntiag tug peb mam sib tham, peb nyob rau peb ntiag tug wb txaus siab hlo. Wb tus me tub hnub no los ua wb tus me nyuam lawm, wb zoo siab hlo yuav hlub wb tus me tub. Wb txaus siab hlo tias hnub no wb tau ib tug me tub los rau ntawm wb dej siab dej ntsws dej niam thiab txiv. Wb tau ib tug me tub coj los mus ua wb tus me tub tuav lub me ncej dab ncej qhua lawm tiag tiag. Nws chim chim nws pw npau suav no li ncauj lam muaj ntsis ntxeev thiab xwb, tab sis nws zoo siab kawg rau nej. Li cas peb sawv daws los mus noj mov na los, los mus ntaus mov